Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hnub no peb yuav los mus saib thiab los mus mloog tus viv ncaus lossis yog tus txiv tsev, tus txiv loj thiab tus txiv yau na yom. Ob hnub no ces qhov uas tus viv ncaus no nws pais rau teb chaws Amelikas es nws mus yuav txiv lawm. Qhov no yog ib qho teeb meem loj thiab ib qho uas nrov kawg nkaus nyob rau tam sim no. Ces kuv xav muab coj los tso me ntsis rau peb saib thiab peb mloog ua ke, es peb sib cog xav seb ua li puas tsim nyog lossis ua li ho zoo li cas rau li cas thiab, es peb sawv daws soj qab saib thiab mloog mus seb lub nkawd cov lus ho yuav zoo li cas thiab na. Maiv, ntawm no kuv yog Looj uas yog koj tus txiv. Hnub no koj ntxeev siab ntawm kuv tawm mus koj tseg koj tus tub thiab kuv wb ua ntsuag. Koj tau hais rau kuv tias koj mus 15 hnub xwb koj los koj yuav los coj kuv. Koj mus txog ntua 15 hnub koj pawv lawm. Hu tsis laib koj, hnub no kuv pom koj ces koj twb yuav txiv lawm. Tiam sis ntawm wb tsis tau sib nrauj, kuv hais no rau koj. Hnub twg koj los txog teb chaws Nplog ces koj yog kuv poj niam li qub xwb. Ho yog hais tias koj yeej nyob tim ko tau mus tas tiam neej no ces tej zaum wb kuj tsis tau sib ntsib thiab. Kuv hais li no rau koj, koj muaj peev xwm ntxeev siab, koj niam koj txiv muaj peev xwm muab koj qua mus yuav tus tshiab dua, koj tsis tau nrauj kuv na. Ces kuv xav tias muaj nej tsev Hmoob ko nej thiaj ua tau xwb mas. Koj lub siab ntawm ko kuv xav tias koj pw tsis tsaug zog kiag. Es kuv twb yuam kev, kuv yeej phem phem mas, tab sis yog kuv tuag pauv tau koj, kuv twb tuag pauv tau koj lawm. Koj ua yog zoo li koj hais ko, koj hnub no koj tsis muab kuv tsuj nthi li no, txog txij koj tsis xav tias txog txij kuv paub na, txog txij kuv paub koj ua heev npaum li cas na, koj tsis xav hais tias kuv yog tus coj zoo na, koj yog tus coj tsis zoo na, lub ntuj yeej tsis pov hwm tsis hlub txog tus neeg coj tsis zoo no na. Thaum lub ntuj rau txim rau kuv, kuv tus me nyuam, kuv lub sab plawv kuv twb tseem ntaus tau kuv tus me nyuam, kuv tseem koj, kuv yuam kev ib zaug no xwb, koj nyam txim rau kuv. Kuv tsis, koj tsis yog ua txhaum zaum no los xwb os Thov, koj ua zaum koj ua txhaum ntau zaus os, kuv zam koj heev os. Koj nyuam qhuav muaj nrog nws rau zaus xwb ntag, koj nyuam qhuav nrog nws, koj nyuam qhuav, koj nyuam ua nws rau zaus xwb ntag. Tau zaum ib zaug ces zaum vas kawj koj hais ntawm ko na, zaum vas kawj ntawm ko. Zaum ko zaum nej pib no puas yog? Zaum koj zaum ko thiab ib zaug thiab zaum koj pom caij tsheb ntawd zaum ntawd mas yeej ntev tsawv los ib zaug ntawd thiab, ntev ntev ces nws nyuam qhuav tuaj ib teg ntawd thiab. Yog li ntawd ces thaum nej mus pw Npab Phav puag nram Vias Cas ne, kuv nyuam qhuav tuaj tsis ntev nej pw Npab Phav Vias Cas ntawd ces yog tib si puas yog? Es tsis yog, yog thaum ntawd kuv yeej ncaj ncees rau koj, kuv mus tiag tiag, kuv mus kuv yeej tiag tiag, kuv ncaj ncees rau koj, kuv xam npas tau lub ntuj, yog tsis yog thaum no kuv tuag tsis tau ntuj ntoo, kuv yeej mus ncaj ncees tiag tiag. Tus no kuv tsis tau coj los heev npaum los hais, tab sis kuv coj los kuv mam li tsib zaug rau zaus. Es koj coj los tsib zaug rau zaus xwb ua cas ho heev npaum no mas? Tsis tau heev, kuv yeej paub mas, tus koj hais ntawd ko nws yeej, kuv tsis paub, kuv tsis yog cem no. Txij koj twb kam mus nrog nws pw, coj nws los pw hauv kuv lub txaj caij kuv lub tsheb nyob kuv qhov chaw ko na, nws tsis yog tshaj ib zaug na ces nws tsis yog kev yuam kev, nws yog kev tab meeg ua lawm na Thov. Yog, kuv twb hais rau koj tias rau zaus tab sis xuaj lam tias thaum peb qaug npias ntau, yog nyob nyob zoo kuv tsis coj los lauj. Kuv hais no rau koj, cas koj yuav muaj sij hawm qaug npias loj li os Thov. Kuv nyob tim no kuv khwv iab khwv daw ib hmo ib hnub no kuv tau pw plaub tsib xuab moos xwb, kuv khwv iab khwv daw kuv twb tsis tau pw, kuv xa nyiaj rau koj, koj mus haus npias coj nyiaj mus leej tej hluas nkauj ko Thov. Tu siab dhau. Tiam no kuv txoj kev tuag thiaj pauv tau koj lub tiaj ntsim xwb, kuv hais no rau koj. Koj twb paub zoo li ko tab sis mas koj tseem coj li ko Thov, kuv tsis nkag siab koj. Kuv paub tsam tus kuv ua txhaum koj, tsam tej thaum kuv lam ua txhaum koj, nws ua rau koj khwv nyiaj tsis laib, kuv twb tsis ua. Es niaj hnub no kuv khwv nyiaj tsis laib mas koj ua no rau kuv ces kuv twb tsis pw tsis tsaug zog, kuv twb tsis xav, kuv twb tsis muaj hauj lwm ne. Es koj kav tsij so, koj kav tsij so, koj ua so. Nws nyuaj nyuaj siab Thov, koj tsis yog kuv na, koj paub tias kuv pw npau suav los kuv tsuas npau suav pom koj tej teeb meem ko xwb na, kuv rau muag los tsuas nrog koj teeb meem no xwb na ces tam sim no qhov ua kom kuv hais koj na, yog hais kuv hais koj na, yog hais tias koj hlub kuv na, koj hlub kuv ces tam sim no ces kuv xav koj tso kuv mus xwb. Kuv tsis mam li hloov rau koj, koj tsis yuav kuv ua cas tab sis kuv mam ua mas, kuv twb siab ntxov tau tias koj kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua, koj kav tsij mus nrhiav, yus kawm tias plaub hau, kuv pais kiag tag kis, kuv pais kiag hais thaum twg kuv pais kiag. Yog mas, tab sis txawm tias tag kis koj tsis tau mus txiav plaub hau los kuv twb hais rau koj hais tias txawm koj kuv tus me nyuam tsis tau loj ua tsis tau los kom koj tsij zov kuv tus me nyuam, wb twb tsis txiav zoo, txhob ua ib tug txiv tsis zoo no ne, kuv twb hais li ntawd rau koj ne, koj tab meeg coj ne, koj tab meeg ua ne, koj niaj hnub mus haus cawv haus npias ne, qaib sib ncaws thiab ne, ib tug txiv nyob quav cawv quav npias quav qaib tham hluas nkauj no es nyob twb tsis ua siab ncaj rau tus poj niam puas zoo yuav los mas. Kuv paub kuv tsis zoo yuav, kuv paub kuv tsis zoo yuav, kuv cov qaib kuv muab tshem tag nrho, tab sis kuv yeej muab tshem tag nrho kuv tsis tu li. Es koj xav tias tej lus no kuv puas tau twv koj mas? Koj twv, koj niam kuv paub tias koj twv mas tab sis kuv yeej tsis paub tias koj yog tus koj hlub hlub kuv. Koj xav tias kuv hlub koj ces koj xav tias kuv yuav tsis muaj hnub yuav mus tau ntawm koj puas yog? Nws tsis zoo li ntawd thov. Yog kuv paub koj yuav mus tau tiam sis koj yog tus poj niam kuv ntseeg tau tias koj hlub kuv tshaj plaws lub ntiaj teb no. Kuv yeej hais rau koj hais tias kuv hlub koj tshaj plaws, lub neej no kuv txaus siab zam txim rau koj tshaj plaws, tab sis txhob yog txoj kev tham hluas nkauj es kom es tim ntsej tim muag kuv txhom tau ne. Ces dhau los mus ntawd ces kuj yog qhov uas npa ham los sis yog qhov teeb meem uas nkawd kuj, tus viv ncaus no kuj tau pais yuav txiv yau nyob rau lub teb chaws Amelikas. Tom qab ntawd ces nws thiaj li hu xov tooj sib tham nrog nws tus txiv raws li qhov uas kuv muab tso me ntsis ntawd rau nej mloog. Nej kuj xav seb nej ho txhob cem ib tog, ho txhob thuam ib tog. Nws yeej yuav tsum yog muaj hej phom nws thiaj li ua tau ib siab mus yuav tus txiv yau na. Ces yeej tsis yog tim tus poj niam siab phem xwb na. Peb cov poj niam ces txhua txhua tus neeg, txhua txhua tus poj niam txog txij ua tau ib siab mus yuav tus tshiab ces thiab ua tau ib siab muab yus tso pov tseg ces thaum lub hauv paus thaum pib tiag tiag ces yeej yog los ntawm tus txiv neej, tus txiv tsev nws xub xub ua rau tus poj niam. Ces tam sim no tus poj niam ho muaj sij hawm los sis ua yam Nplog hais muaj ua kaj na yom, muaj ua kaj ces tus poj niam thiaj li ua tuaj mus thiab ces thiaj li muaj teeb meem zoo li no. Tab sis nej ib txhia los nej kuj ho mloog ob tog thiab. Es tej zaum cov txiv tsev nyob tus txiv hlob es nyob Nplog teb no na yom, nws kuj ua ua hluas nraug raws li qhov nej mloog nkawd sib tham ces nej yeej nkag siab tias ib tug txiv neej txog txij tus poj niam ua tau ib siab ces yeej yog liam kawg nkaus li thiab. Ces poj niam thiaj ua ib siab pais teb chaws Amelikas tsis los lawm, muab nws tus txiv thiab tus me nyuam tso tseg. Qhov no tej zaum nkawd yeej thaum mus ces yeej tsis tau xav li tias yuav zoo li no no na yom, tej zaum mas nws yeej xav tias mus yuav rov qab los, tab sis txog txij nws ua siab tsis los lawm ces yog nws yeej txiav txim siab tau lawm hais tias tus txiv hlob nram ntej, tus txiv nyob teb chaws Nplog ntawd nws yeej ua siab phem rau tus poj niam ces poj niam thiaj li ua tau ib siab. Ces qhov no nej txhua txhua tus nej yuav tsum nkag siab li ntawd, es nej ho txhob cem cem tus viv ncaus ntawd thiab. Ua li uas txhua txhua tus poj niam los sis txhua txhua tus tib neeg uas los hais tom TikTok ces lawv yeej zoo siab thiab ua tsaug rau tus viv ncaus ntawd uas nws kuj yog ib tug uas txiav txim siab tau de qhaj los sis yog tu nrho es muab es faib tu nrho na yom, ces nws kuj ua ib siab mus yuav txiv tshiab lawm. Qhov no nws tsis yog hais tias yus siab phem es yus rov taw tuam ntuj rau yus tus txiv, tsuas yog hais tias nws yog ib qho es ib txoj hau kev tawm nyob rau ntawm ib tug poj niam. Ces thaum nws muaj ib tug me nyuam no xwb ces twb yeej yog hais tias twb muaj muaj teeb meem li no ua ntu zus, nkawd tus txiv yeej ua hluas nraug ces tej zaum nws yeej nyuaj siab nws thiaj li txiav txim siab ua li no. Kuv xav hais tias peb cov poj niam ces thaum hluas hluas li no xwb twb ua hluas nraug na, ces yog tus viv ncaus no tseem nyob ntxiv es muaj txog peb plaub tug me nyuam, ces thaum no koj twb laus na, yus twb laus ces nws mam li muab yus tso tseg es nws mus yuav tus tshiab ces qhov no ces haj yam yuav mob yus siab thiab haj yam yuav nkim yus lub sij hawm uas yus laus tag rau nws na. Cheem thaum es ib tug me nyuam los sis tseem hluas ces kav tsij nyias mus nyias, qhov no yog ib qho zoo dua paub hais tias tom ntej no tej zaum yeej yuav tsis kawg thiab. Ces ua siab nyias mus nyias xav, rau qhov tias tus txiv los yeej nyiam nyiam kev ua si ne yom, ces ua hluas tsis txaus ces npaj no ces tus poj niam muab nws tso tseg li no los vim nws txoj kev ua hluas xwb. Ces peb cov txiv neej los nej ho txhob cem poj niam hais tias poj niam siab phem. Tab sis mas lub hauv paus tiag tiag lawm yog txiv neej siab phem, xub xub siab phem ua ntej na. Zoo ib yam li tus uas nkauj Hmoob Nyab Laj uas ob hnub ntawm ib nrov nrov hauv TikTok thiab, es nws noj nqaij qaib es nws tsis pub nws tus txiv noj ntawm na yom. Thaum ntawd ces nej hnov ib tog lus thiab xwb ces tom qab no yeej yuav tsum yog tus txiv xub xub ua rau tus niam, tus niam thiaj li ua pauj. Ces thaum peb poj niam no mas nej yuav tsum nco ntsoov hais tias 100 tus txiv neej mas nws ua hluas los nws tseem paub los tsev. Ho poj niam no mas 100 tus poj niam ces thaum nws txiav txim siab tau ces nws mus tag nrho 100 tus li na, nws tsis rov qab li os. Ces nej yuav tsum ua zoo thaum lub hauv paus, nej tsis txhob ua neeg ua loj leeb, ua dog ua dig, ua hluas, ua si rau ub rau no li no poj niam tsis nyiam. Ces txog thaum poj niam txiav txim siab muab yus tso tseg ces thaum no ces yus ho yuav foom foom poj niam thiab, tab sis mas lub hauv paus ces twb yog tim yus na, tim yus ua tus txiv tsev yus tsis txawj coj, yus yuav poj niam lawm ces yus tsis ua neeg laus, yus pheej xav xav ua hluas ces thaum no lub neej mus tsis tau muaj teeb meem. Ces cov viv ncaus uas nws muaj ua kaj lossis nws muaj lub zoo sij hawm uas nws hla tau txawv teb chaws li no ces yog ib qho uas yog kawg nkaus li lawm na peb ib tsoom viv ncaus Hmoob. Kuv ntseeg hais tias tom ntej no tseem yuav muaj coob coob tus uas cov viv ncaus thiab cov txiv tsev uas nej tsis sib hlub lawm na yom. Nej ua neej mus ua ke los nyuaj nyuaj mus tsis taus lawm vim hais tias tus txiv ua hluas tsis txaus. Ces ntshe txoj qhov kawg ces ntshe yuav taug txoj hau kev no ib yam nkaus, tsuas yog tias muaj ua kaj lossis muaj sij hawm xwb ces ntshe txhua txhua tus yeej yuav zoo li no li na. Tsis yog hais tias peb poj niam siab phem na, txhua txhua yam yog txiv neej yog tus siab phem ua ntej. Ces thaum mob poj niam txaus txaus ces poj niam ua tau ib siab mus tsis tig rov qab los li lawm. Ces qhov no tsis yog tias yuav cem tus poj niam, tsis yog tias yuav cem tus txiv neej. Thaum lub hauv paus tiag tiag yeej yog tim tus txiv, yog tus txiv yog ib tug txiv tsev uas nws tab cuab vij zeej, ua ib tug txiv tsev zoo, tsis ua hluas, tsis ua si, ces txhua txhua tus poj niam yeej yuav tsis khiav tawm na, rau qhov tias poj niam no mas poj niam nyiam xav tau kev hlub, xav tau nyiaj. Poj niam ntshaw kev hlub thiab ntshaw nyiaj. Ces yog ob qho no koj ua tsis tau rau tus poj niam, koj ua tau rau lwm tus tab sis koj ua tsis tau rau yus tus poj niam no ces qhov poj niam xaiv qhov kawg nkaus ces yeej yog taug tib txoj kev zoo yam li tus viv ncaus no thiab xwb. Ces twb muaj ntau ntau khub lawm na, qhov uas tus niam mus teb chaws Amelikas es tus niam tsis los lawm na yom. Ces yeej yog tib qho hais tias tus txiv ua hluas, tsis xav ua lub neej zoo li no mus ntxiv, cheem thaum tseem hluas na. Koj los tseem hluas, kuv los tseem hluas ces qhov no thiaj li yuav zoo rau ob tog. Es txhob cia hais tias lub neej twb laus tag txog nta ces nyias mam mus nyias, thaum no koj los yuav tsis tau tus zoo, ho kuv los yuav tsis tau tus zoo lawm thiab. Ces yog tias lub neej nyuaj nyuaj mus tsis taus ces ntxov sib tso, ntxov muab nws tso tseg ces haj yam yog ib qho zoo na. Thaum koj ib tug me nyuam xwb ces zoo dua thaum koj laus zog es koj muaj peb plaub tug me nyuam, thaum no haj yam nyuaj koj siab. Ces yeej txhawb nqa tus niam laus no hais tias nws kuj, tus viv ncaus no, nws kuj ua tau peb cov poj niam siab kawg nkaus li thiab yom. Txhua leej txhua tus los yeej thov qhuas tus poj niam no, tus viv ncaus no. Nws txawm yog hais tias yog Paj Yeeb Ntsha tus niam laus los kuv ntseeg hais tias nws tsis tim yog tsis yog neeg zoo na, nws yeej yog neeg zoo thiab. Lawv tsev neeg yeej yuav tsis phem npaum li cas, tsuas yog hais tias ntshe tus txiv tsev zoo tsis txaus txaus, tus txiv tsev nws ua hluas tsis txaus ces tej zaum tus viv ncaus no thiaj ua ib siab mus nrhiav rau tus tshiab. Ces cia tus txiv nws nrhiav nws, rau qhov tias nws yeej ntshaw ntshaw ne yom, ntshaw ntshaw ces tam sim no tus niam muab ua kaj rau koj ces koj kav tsij mus nrhiav tus tshiab. ib hnub koj nyiam yim cuaj kaum tug los tsis khe yom. Qhov no ces yog ib qho uas npau hiab rau peb cov txiv neej ib txhia thiab na. Tsis yog hais tias nej mloog tag ces yuav tag na yom. Nej ua zoo tib zoo xav mas nws yog tim nej thaum lub hauv paus los txog qhov kawg thiaj los xaus zoo li no ces peb cov txiv tsev los yuav tau xav thiab hais tias ua ntej tus poj niam no yuav siab phem tau rau yus no, yus puas tau ua siab phem rau nws ua ntej no na. Qhov no nws kuj yog ib qho ib lo lus noog txog ntawm cov txiv tsev thiab. Es tom qab no los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug uas tej zaum kuv kuj tau hais muaj tej qho kuj tsis yog. Txawm yog tias muab hais tau tshaj zog thiab dhau zog los sawv daws zam txim pub vim hais tias peb poj niam ib yam ces peb kuj nkag siab poj niam lub siab ib yam nkaus. Es txawm yog peb uas txhua tus mloog tag los txhob xav li cas thiab. Qhov no nws tsuas yog ib qho kev kawm pub rau peb txhua leej txhua tus kev ua neeg nyob rau ntiaj teb no xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau sawv daws lub sij hawm los koom kuv thiab. Mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. ผัวที่ดีคือผัวใหม่ Muaj tseeb na, yog yus tus txiv tsis zoo lawm na, txhob mus hloov nws los ua neeg zoo os. Koj yuav hloov yooj yim tshaj plaws ces hloov tus txiv tshiab xwb yooj yim tshaj plaws ntuj. Kuv pom ib tug xis tawm mas ua tau kuv siab tiag tiag li na. Twb tsis tau nrauj yus tus txiv, twb khiav yuav txiv yau nyob rau Meskas lawm. Ua tau kuv siab tiag tiag. Peb cov poj niam yog ua tau li no ces peb tsis lwj siab li na. Tsuas pom cov txiv neej caij tsuj peb cov poj niam los ua ntu zus, yuav ua niam yau ib tug tas tsis txaus yuav ob tug, yuav ua niam yau coj los hlub rau koj ntsia. Yog yuav cia lawv tsim yus thiab yuav cia yus tawm mus nrhiav tus tshiab, yus xub tawm mus nrhiav tus tshiab txhob cia lawv tsim yus. Koj ua tau kuv siab tshaj plaws li. Tsis pom qab yuav los ab thib npais li tab sis thov qhuas thiab ua tsaug qhov koj yog ib tug sawv cev ntawm peb cov poj niam uas koj ua tau lawm tiag tiag. Thov qhuas na. Cuaj zaug kaum zaug tsuas yog txiv neej tsim peb xwb. Zaum no peb yuav tsum muaj cai xaiv peb txoj hau kev tawm thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws na, txiv neej Hmoob mas yog ib co lim hiam tshaj plaws no kuv hais rau nej. Txiv neej Hmoob txoj kev lim hiam siab phem txia ntshav mas 99 percent. Tshuav 1 percent no uas tus nws zoo tiag tiag es nws tsis hlub koj es nws thiaj hais tias nrauj koj kiag kuv mus yuav ib tug. Dua li cov txiv neej Hmoob siab phem lim hiam ntais ntuj txia ntshav ces lawv twb tsis xav yuav koj lawm los yuav muab koj khi rau ntawd, lawv yuav mus tham ib tug sab tod, lawv yuav mus hlub ib tug sab tod rau koj lwj siab lwj ntsws rau ntawd. Kuv yog tus ntsib kiag ntawm kuv tus kheej no. Kuv tsis yog ntsib ib tug kuv hais na, txhua txhua tus txiv neej Hmoob es kuv ntsib los ces lim hiam siab phem ntais ntuj ib yam nkaus. Luag twb tsis xav hlub koj los luag muab koj khi rau ntawd, luag twb tsis xav yuav koj los luag muab koj khi rau ntawd. Thaum kawg ces nws tsuas hais lo lus tau tias thov txim, thov txim, kuv ua tsis tau ib tug txiv zoo rau koj, ua tsis tau ib tug neeg zoo rau koj. Cov poj niam twb yog ua tau siab li no es lawv tsis tau nrauj koj los koj mus yuav tau tus tshiab lawm ces thov qhuas nej os na. Thov qhuas nej tiag tiag. Tsuas pom peb cov poj niam raug txiv neej tsim xwb. Nej cov nej ho tsim tau txiv neej no los kuv thov qhuas nej os na. Yuav tsum ua kom tau ib yam li no thiab peb cov poj niam thiaj li tsis raug txiv neej muab caij tsuj thiab. Txiv neej Hmoob mas hais txog txoj kev lim hiam thiab siab phem thiab hais txog txoj kev tsim poj niam mas txiv neej Hmoob yog ib hom siab phem thiab ntais ntuj thiab tob tshaj plaws, thiab nws heem kej tua tshaj plaws na txiv neej Hmoob. Tiag tiag li lauj. Lub neej no mas nws yuav txeeb txhua tsav txhua yam mas nws yuav tseev kom nws yeej nkaus nkaus xwb, nws tsis kam swb li lawm txiv neej Hmoob na. Tab txawm nws twb yog tus txhaum thiab nws twb yog tus swb los nws yeej yuav ua kom yeej koj lawm txiv neej Hmoob na. Txiv neej Hmoob mas nws qhuas tias nws yog ib lub taub hau txiv no lawm. Nws khav qhov nws muaj tus qau xwb ces nws ua kom yeej koj li lawm txiv neej Hmoob na. Kuv mas thov qhuas tus xis tawm ua tau no. Nyuam qhuav tsaib no kuv pom ib tug ua tau li no thiab, tos nws tus txiv pom xwb ces nws twb mus yuav txiv nyob Meskas teb. Tsaib no muaj ib tug thiab, xyoo no muaj ib tug thiab, keej tiag tiag. Thov qhuas nej na. Kuv ces txhawb nqa nej li os, kuv hais ncaj txhawb nqa li os. Rau qhov nej ua tau poj niam lub siab dhau. Peb cov poj niam peb yuav tau sib hlub thiab. Txiv neej yuav niam yau mas txiv neej sib pab na. Peb yuav tau sib pab thiab. Pom poj niam twb yuav txiv yau ces ua tsaug thiab zoo siab nrog nws xwb, nws tau kawm thiab hos. Zoo siab tshaj plaws li lawm, tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau txoj kev zoo siab hais tias yog cia luag tsim yus thiab yus tawm mus nrhiav ib tug ces xum tawm mus nrhiav ib tug, txhob muab yus lub ve las coj los quaj coj los chim rau tus txiv neej ntawd. Zoo tshaj ces yus kav tsij npaj yus lub neej tom ntej xwb. Qhov no yog qhov ua tau kuv siab tshaj plaws, thov muab qhab ne rau koj 100 percent na. Tsis pom qab hais li os. Tos luag tej hais tias ผัวที่ดีคือผัวใหม่ Muaj tseeb na. Yog yus tus txiv tsis zoo lawm na, txhob mus hloov nws los ua neeg zoo os. Koj yuav hloov yooj yim tshaj plaws ces hloov tus txiv tshiab xwb yooj yim tshaj plaws ntuj. Kuv pom ib tug xis tawm mas ua tau kuv siab tiag tiag li na.